ngasi yai pharaba poinugi taramathoi nipanba tang ama tha taranithoi lising ani kunga manga ing ningthokaba numida sigoiba rasifal miyamda paudamjari hojik ahan boina mes rasigi fal nakha thabane haiduna thoksadaba amadi naitong warip loguni haiba pharoi hakchang su nungaiba watli yargadi matam hawonko leisa pakhanggi oina misang leitaba numini thongni polam lei angoba sangom bridge rasigi fal nasang naran sakot na bohon narabadi yam na matang sagani ngang sakpasu thuin haigani asaw bata loy na ganu ngam loy daba leiti leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angang ba mithun rasi phan aning mathabak pangba yargani misang hengat kani loksing na su pambai oiba phai imung manungga loina na thau pangba hena phagani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lei angoba karkarasigi fal hakchang nungai buwatpa amadi ningba khuding thopangba khajik lugadaba numini miyamgadi wakhal managani anam tanbadi matang saroi leisa pakhangi oina nusibana di sali thoni polam lei chini angangba singarasigi fal nasang naran sakhut kani poram sindokpa haigani palam balan phangba yare phinglabadi marup kainagani wanom thonom kanaroi leisa pakhangi oina ikai khumnabigani thongni polam lei angoba sangom kanyara sigi fal ningbadumak pangbada asingba amadi mai pakpa oigani afaba thabakta puning changba marup loina bana yamna hena sakhut-kani thajau leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei angoba tulara sigi fal hakchang khingba henba naitom thau pangba budi mi loina bana nungai jagadaba numitni makhoidagi matengsu phangani hudagi di seksillu leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo brisik rasigi fal kok saba parki loksing sonba khuchau tharuba matam mangba yana lei imung manung wa tanarga pangbadi yamna kana jagani leisa pakhangi oina maridi hanagum phai thoni polam lei sini angangba dhanu rasigi fal ngang sakpada mina thagat piba arang arak suloksin biya banu lei marup khan bai trabadi luna thamjaba marup ti mayeng tagani pangthaganu leisa pakhangi oina ningba mapadi charoi thoni polam lei higo makara sigi fal harauba wakhal thokpana